Isor ke morom kuri kena, ta logote biswas rakhi kena thaka khan, ta logote ashirwad lobole karne prarthana kuri kena kiman jon ahi kena ase. Apni khan sob logote Prabhu Jisu laga morom, ta laga salam punchai di ase. Ahibi, aji bi ami khan olop homoi loi kena Isor laga kotha huni kena ashirwad lobo. Aji ami khan laga Isor laga kotha hunibole aji evening karne Romans chapter 12 verse 11 aro 12 tate pra hi hunibo. Etu koa ase, "Never be lacking in zeal. Be fervent in spirit, serving the Lord. Be joyful in hope, faithful in prayer." Yate koa ase, apni khan khushi pai kena, sobse takot dangor la di kena, Isor ke khushi pai kena, Isor ke seva kura toh harabole nadibi. Aro hodai Isor ke khushi pai kena seva kuribi. Tai pra ki promise rakhi dishe, etu akha toh zinda rakhi kena taike khushi pra seva kuribi. Apni laga prarthana te narukhi kena, komjor nakuri kena, prarthana kuri kena taike seva kuribi koa laga etu Isor laga kotha. Aji ami khan laga topic toh passionate for our faith. Ami khan laga biswas etu kinika khushi pai kena Isor ke loi loishe, Isor ke seva kuri ase. Etu muribole nadi kena, komjor kuribole nadi kena, takot sob di kena, jiwan pura di kena, ami khan laga activity, left and right, age piche sob di kena, Isor ke seva kuri kena jabole karne, etu ami khan ke, etu passionate, ami khan passionate in our faith. Etu hunibole mon ase. First te, be diligent. Yate koishe, "Never be lazy in zeal or not lacking in diligence." Ami khan ketia etu original text te jai kena sabo, tate dikhi ase ki etu ami khan alchi nohobole lage. Alchi nohoi kena Isor ke khushi pra seva kuribi. Diligence laga matlab toh earnestness, a sense of urgency. Ami khan etu ketiaba hi khushi paya time te hi Isor ke thank you koi kena taike picha kura laga nohoi. Hoile bi hodai din hawa ki ki ahile bi ami khan khushi pai kena taike seva kura laga etu ami khan ke koi ase. Ami khan Christian hua time te, bhal aha time te hi Isor ke thank you kobo pare. Bhal naha time te toh, dukh digdar aha time te toh, ami khan muk bi khulibole napara. Etu enika nahobole lage. Hoile bi, ami khan laga thanksgiving toh, ami khan laga khushi toh, ami khan taike seva kura laga toh, etu toh circumstantial nohobole lage. Etu ami khan ke koi ase. Second te, be fervent. Etu aro tai laga original text te jai kena sa time te ki dikhi ase koile toh, etu pani ekta ami khan boil kura time te, jui lagai kena boil kura, boil kuri di kena gorom kuri dia nishina. Ami khan logote bi Isor laga atma pra ami khan kinika khushi pai kena Isor ke loishe, etu laga khushi pra, etu laga Isor laga atma pra ami khan ke gorom kuribole dibi, zinda kuribole dibi. Ketia bi etu harabole nadibi, komjor hobole nadibi. Ami khan ke hodai din, jua din, jua sal, jua hapta, jua mahina, jua din bi, aji bi, aro aha din te kiman ase, etu khan sob te Isor laga jui pra, tai laga khushi laga jui atma pra ami khan ke chulabole di kena, ami khan ke khushi pabole di kena Isor ke seva kuribi koi kena etu ami khan ke aro koi ase. Example te, Acts chapter 18:25 te ami khan ki dikhi ase koile toh, Apollos pra Isor laga kotha ekdam mitha pra tai laga mon pura, jiwan pura di kena enthusiasm pra share kura nishina. And he spoke with burning enthusiasm and taught accurately the things concerning Jesus. Ami khan Prabhu Jisu karne, ami khan kinika khushi pai kena loi loise. Etu nishina ami khan khushi pai kena tai ke seva kuri kena witness kuribo lage koi kena etu ami khan ke koi ase. Apostle Paul laga life te ami khan ketia sabo, ami khan dikhi ase Galatians chapter 2 verse 20 te ami khan dikhi ase, "And it is no longer I who live, but it is Christ who lives in me. And the life I now live in the flesh, I live by faith in the Son of God, who loved me and gave himself for me." Etia ami buhia tu etu tu ami nohoi, hoile bi Prabhu Jisu ase. Prabhu Jisu pra ami logote thaka pra etia tu Prabhu Jisu he ase. Ami etu dunia te gao mangso te thaka tu etu tu ami Prabhu Jisu logote biswas rakhi kena jia he ase koi kena etu ami khan ke koa ase. Philippians chapter 1 verse 21 te ki koa ase koile toh, "For to me to live is Christ and to die is gain." Aru bi Apostle Paul pra koise, ami etu zinda thaka toh Prabhu Jisu karne, ami murile bi etu toh labh pabole karne hi ase. Etu matlab tu tai tu tai laga life tu pura puri Isor ke di kena full satisfaction di kena Isor ke seva kura laga, etu Isor ke witness kuri kena thaka laga tu etu ami khan etu dikhi pai ase. Aru tai pra Philippians te bi koi kena thaka ami khan dikhi ase, "I can do all things in Christ who strengthens me." Etu koise. Prabhu Jisu pra ami ke strengthen takot dia pra ami ki ki ami laga life te ahile bi ami jitibole pare, enika koa ase. Aru etu laga homoi tu ki laga homoi thakise? Tai tu jail te thakise. Aru tai ke morai dibole laga homoi bi punchi kena thaka laga time te enika jail te buhi kena ama khan ase koile toh mon dukh aru jinda hoi kena thaka laga enika thakise. Hoile bi tai toh jail te eman dukh dikdar laga time te thakile bi, aru etu bi tai laga galti pra nohoi, Isor laga kotha koa pra, manu suku julia pra, Satan laga jalak pra tai ke jail te pathai dia laga ase. Jail te thakile bi tai pra ami logote Isor ase, Isor pra ami ke takot di ase. Aru etu loi kena, Isor laga takot loi kena ami etu jail te thakile bi, enika situation hoile bi ami etu jitibo paribo, etu go through kuribo paribo koa laga etu ase. Tate pra ami khan ki dikhi ase koile toh full contentment, khushi, ta logote ekdam khushi, satisfaction, Prabhu Jisu laga shanti ta logote thaka, etu ami khan etu dikhi pai ase. Etu karne ami khan ke bi etu nishina Isor ke seva kuribole laga toh ek din laga kotha nohoi, ek hapta laga kotha nohoi. Hoile bi ami khan tai ke kinika khushi pai kena loise, etu nishina hi ami khan etu dunia te jinda thaka tak khushi pra mon porta hoi kena tai ke seva kuribi, etu koi ase. Next part te ami khan ketia sabo, etu ki dikhi ase koile toh, yate, "Be joyful in hope, faithful in our prayer." Ami khan ki kuribo lage? Isor pra ami khan ke ki promise rakhi dise, akha rakhi dise, etu ke ami khan hosa pra bi biswas kuri kena mon te, jiban te loi loi kena ami khan tai ke biswas kuri kena kadam uthabo lage. Khushi pai kena thakibo lage. Aro khushi pa laga toh, etu toh ami khan bhabna kurishe koile toh, manu laga chehra te smile kuri kena thaka, etu pra toh ama khan laga khushi toh measure kuribole napare. Kunba toh force kuri kena bi chehra te smile bi kure. Aro kunba toh chehra te toh eman sundur pra smile kuri thakibo hoile bi mon bitor te toh kala pra hi porda kuri kena manu ke jukhum kuri dibole, manu ke rasta bon kuri dibole, manu ke tani kena girai dibole laga biya biya jinis khan he bukhi kena bahar te toh mon face bahar te toh eman sundur pra smile kuri kena thaka laga manu bi ase. Hoile bi yate asol khushi koa laga toh ki ase koile toh Apostle Paul nishina ami khan bi ki ki situation ami khan look kurile bi hosa laga Prabhu Jisu laga khushi, ta laga shanti ami khan logote thaki kena Isor ke seva kuribo lage. Ami khan sob fully satisfied, shanti, contentment etu thaki kena Isor ke seva kuribo lage. Etu ami khan ke koi ase. Aro next te toh faithful in prayer. Ami khan laga prarthana te ami khan faithful hobo lage. Ami khan prarthana toh hodai din Bible te ami khan ke koa nishina hodai din ami khan narukhi kena prarthana kuribo lage. Biswasi manu khan kun kun Prabhu Jisu ke loi loise, etu homoi para ami khan toh larai shuru kurise de, enika koa ase. Ami khan ketia prarthana te komjor hobo, ami khan laga biswas bi hilai de. Ami khan ke Satan para jokhom kuri dibole laga moka bishi pai tai. Etu karne ami khan etu prarthana te bi ekdam faithful hoi kena, takot di kena ami khan prarthana, Isor logote prarthana te ekdam tai logote union thaki kena jaise koile toh, biswasi ekta hoise koile toh, ami khan laga jiban te bi Apostle Paul para jail te thakina manu para tai ke jokhom kuri dia time te bi, Isor ami logote ase, ami khushi ase de koina koa, etu ami khan bi etu kobole paribo. Aji ami khan etu Isor laga kotha hunia time te, apni duty bera time te, apni office te ja time te, apni school te ja time te, college te ja time te, market place te ja time te, apni bhabna kuribi, etu tu apni tu mission karne jai ase. Apni laga life tu etu tu Isor para apni ke ekdam khushi para, shanti para tai ke seva kuribole karne ekjon ekjon apni ke chani kena ase. Etu loi kena apni para ekdam mon porta kuri kena Isor ke khushi pai kena mon pura porta hoi kena takot pura di kena tai ke seva kurise koile toh manu khan para bi apni ke sai kena takhan bi ashirwad pabo. Etu hi ami khan ke aji bi etu encourage kuri dia ase. Etu karne ahibi aji ami khan yate olop homoi loi kena Isor laga kotha hunia time te, apni laga ordinary din, kali bi, kali rati bi ghumai kena aji bi uthise, aji bi ghumabo, kali morning bi uthibo. Etu nishina hi automatic jai thakibole laga enika nabhabibi. Ami laga ordinary din te kinika Isor para ami ke use kuri kena ami laga daina baya age piche thaka khan ke ashirwad kuribole dibo. Isor laga ichha ki kote thaki ase, etu bisari kena lobo paribo. Etu ami khan koshish kuribo lage. Ami para ekta biswasi hoi kena Isor logote fully content kuri kena, khushi pai kena, ekdam mon pura di kena, jiban pura di kena, tai ke seva kurise koile toh ami karne bishi ashirwad ase. Apni karne bishi ashirwad ase. Ami khan laga osor te kun kun ase, takhan karne bi bishi dangor ashirwad ase de. Etu karne Isor laga kotha te ami khan ke encourage kura nishina, hodai alchi nakuribi, prarthana te takot dibi, alchi nakuribi, hodai Prabhu Jisu laga shanti, tai laga khushi loi kena, kinika khushi pai kena tai ke loise, etu hodai zinda thakibole di kena, Isor laga atma para ami khan ke ekdam jui julai dia nishina atma toh zinda kuribole di kena Isor ke seva kuribi de, ekta biswasi hobi de koi kena ami khan ke encourage kura toh ami khan etu loi lobo de, biswas kuri kena loi lobo, aro ami khan sob karne ashirwad hobole dibo de koi kena etu share kuri di ase. Isor laga ashirwad sob logote hobole dibi. Amen.